Hadien wa kiwa rep ka Pynthorneiñ da mad ki yei chah pynjet pynsih ki hali rep kba nei wan thlep ki moo ki khyndaw wow chyiap, kiwa kai lyngba ka liar Pamkam ha kini ki por slap wa da dep, nei pynkreh ya u surok Jowai Bypass wa pynyabi na tre Iongriang cha Khliehterchi, iwa da wanrah i duh nong wa khro ya ki. Ha kani ka kynti won da sdang ki wow yoh mynsiem, neibhah wa ka chnat PWD da mih ka chakhmat wow su da ka poisa, hei yatoh i duh nong yong ki. Kamjooh leh wa da kular pynkhooid ko yei khyndaw u chyiap ha waroh ki hali wa chah thlep, najrong wa da sdang leh i pynkhooid ya ki moo ki chyiap i khyndaw hei bynta yong ka liar Kamkam. Kamtæ ynne ka sngi kawa man ka sngi sdang pynkhooid ka chnat PWD ya ka liar Pamkam, da wan sakhi lang ha kani ka thaw da ki sahep ka chnat PWD, wa kynthup ya u H Nengnong, Executive Engineer, Jowai Central Division, u O Thubru, Assistant Executive Engineer, PWD, NH Subdivision Jowai, u S Chalam, Junior Engineer, NH Subdivision Jowai, u A Lipon, Sectional Assistant, NH Subdivision Jowai, kamjooh leh hei emlang kiwa rep wa ki tre thaw. U O Thubru da ong u hei sakhiat i pynkhooid ya ka liar Pamkam da toh u dep, tangwa na ki daw wa ym sñiawthooh yumut hapyrdi u waheh chnong Khliehterchi, kiwa rep wa ki tre thaw da pynsangeh chwa chipor. Neitæ hadien wa da ye u ya pynbait da sdang biang yei pynkhooid ynne ka sngi. Da ong u leh wa neiliang ka Dhar Construction Company kawa pynkreh ya uni u surok, chirup i yakreh lang ka chnat PWD, katwa joh wa jam i bor da pyrchang ki u e yarap da ka poisa, kamjooh leh wow pynkhooid ya ki moo ki chyiap wa khyndaw. Kamtæ yooluti u wa ini i yasñiawthooh yumut u yarap ko hajrong kammon u pynbha pynmiat ya ki hali rep kba, wa kamjooh leh ya ka wah Myntdu. Wei lada jia biang neini chakhmat heipor slap ong u, daw pteiñ biang ki ya ki lad e yarap. Ha kani ka sngi neiliang kiwa rep wa ki tre thaw wa kynthup ya u Kam Bakyntein, ka Midil Bakyntein, pynsñiaw ki leh i sñiawnguh ya ka chnat PWD, wa da chimkhia ko u pynyoh ki lad yarap cha waroh 11 tylli ki manyung wa chah ktah. Iwa dang sahteiñ katni ong ki toh yow pynkhooid ya ka liar Pamkam wa ya ki hali rep kba wa chah ktah. Wei hajrong ini ong ki ym em artatien ki, neibhah wa da yadep ya soi soskular haroh ki hapyrdi kiwa rep wa ka chnat PWD. Wa yei pynkhooid ymtoh du ini chisien, tangwa lada jia wa chah ktah biang heipor slap ka PWD, daw chim ko i bah khlieh wow pteiñ yei pynkhooid. Kamtæ yooluti kiwa neini chakhmat ym em de iwon iwon i pynwit pynthut, wei yow lai bait lai ryntih noh khnang yow yoh biang ya u khoo u kba, wei u yoh ki leh u rep man u snem. Wan i ha kani ka thaw, heini ha liar Pamkam, chirup wa kini ki tre thaw heini, bad chirup leh wa ki tre hali kiwa da chah ktah nadooh wa jia ka jingchlai um, da yoh ya ka jingchah tlep ya kani ka wah, kani ka liar Pamkam, bad kamjooh leh ya ka jingduh ya kitæ ki hali yong ki nongrep. Tæ i neiliang yong ka PWD na Central Division Jowai, tæ nadooh wa sdang kani ka jingjia da khut i ya kini ki tre wa rep cheini, ki tre thaw. Tæ da em i leh ka jingyapyrkhat lang, ka jingyaklam nadooh wa sdang, kammon u yachem lang i, yasñiawthooh jingmut i, hei yatoh wow yada ya kani ka wah bad kamjooh leh ya ki hali hator bad ya ka jingduh yong ki nongrep leh ya u kba u khoo hei jingyatoh wa ka jingchlai um ha uni u snem 2023, nadooh wa jia 24, nadooh wa jia katu ka Remal. Katkam tæ, neiliang yong ka office da pyrchang i u yachem wa ki tre hali, bad da ya pyrchang i leh u ya chimbynta hei wow kammon u pynkhooid ya kani ka wah, bad leh u e ya ka jingyarap khamtam ya ki nongrep kiwa da duh ya u kba u khoo ha kani ka jingjia. Tæ kani ka kam, ha jingyatoh wa kani ka liar Pamkam da leh i, da pynkhooid i ka nadooh kini ki bnai kiwa da dep. Tæ hynrei jia ryngkat wa ha katu ka por wa pynkhooid i, tæ ym em ya sñiawthooh jingmut bha wa u waheh chnong yong Khliehterchi wa ki nongrep bad wa kani ka tre thaw. Tæ da pynsangeh i chipor. Bad ha kani ka step da ya emlang i kamni chirup wa kini ki tre thaw, ki tre hali. Bad u headman yong ka Khliehterchi leh da dep ya chem jingmut i, da dep ya sñiawthooh jingmut. Tæ yow sdang noh i pynkhooid biang ya kani ka liar bad kamjooh leh i bynta iwa dang sah cha kitæ ki hali. Tæ neiliang ka office katwa joh i bor tæ u pyrchang i u e ka jingyarap u pynkhooid i lyngba kani ka Dhar Construction Company chirup hei jingyakrehlang wa ka office. Tæ katæ toh ka jingyasñiawthooh ka yong i, ka jingyakut ka yong i, Bad yooluti iwa da ka jingyasñiawthooh jingmut lang, ka jingyakrehlang chirup wa u headman yong ka Khliehtyrshi, wa kini ki tre thaw heini, wa ki tre hali, wa i ka office, wow nang ye chooh chooh i kamman u pynbha ya ki hali hator, ya ki wah bad kamjooh leh ya ka wah Myntdu hi baroh kawi. Katæ toh ka jingthmu yong i, kawa yachem lang i ne ka step. Nadooh kini ki por kiwa da dep hi jingskhet ya kani ka wah la leh i. Tæ wa em na kita ki daw kiwa ym em yasñiawthooh jingmut wa u rangbah chnong yong Khliehtyrshi wa ki tre hali heini. Tæ neibhah tæ daw tæ sangeh i chipor, hynrei ym hi jingskhet kani toh la dep. Tæ ini wa dang sah tæ u pyndep i, tæ u sdang ka kreh nadooh myntu hi kani ka JCB la da em ka heini. Tæ nadooh myntu hi u sdang i ka kreh. Tæ yooluti wa hapoh chi bnai ar bnai tæ u ye u pyndep ya kani malu mala. Tæ iwa dang sah tæ mut kamwa klam ki katne wa neipor chipor la dang em ki wan ki wan ki jingyi tæ da pteng i katæ ka jingyarap. Ha ka jingtoh wa katæ ka khyndaw kawa naneiñ, katwa yen ye i da pyrchang u leh chiboon ki pala siding kiwa da booh i ya u yada ya i jingtuid yong katæ ka khyndaw. Tæ hynrei ngait iwa toh wa ha kini ki snem kiwa daw wan tæ ym jia wa re de, ym tuid wa re de ka khyndaw, sa malu mala. Tæ lada jia wa dang em wan i wan i wan iwa dang tuid cheini, wa dang ktah cheini, tæ yei tæ leh i kular iwa toh u ya krehlang i, tæ katwa jooh i bor i, tæ man u ya pait lang i, khnang wa ya u lait u ktah chooh chooh ka ya ki hali. Tæ ni ka sngi wan heini, toh i ki tre hali wa ki rep kiwa da chah ktah ya kani ka jingban nuchep heini ha Liar Pamkam, wa da ktah cha hali hator waroh heini. Tæ i wan heini yow pynsñiaw paidbah iwa toh wa nadooh wa sdang i u chah ktah heini da thooh i ki lad ki luti kammon leh khnang wa yow ye u yoh jingyarap heini. Tæ hadien wa da lai luti neitu chapoh office tæ chem i toh ka PWD wan ka chakhmat wow e yarap i. Tæ da yarap siat ki i katwa ye wa lah ki, e khublei yow sir, yow saheb engineer, yow SDO, emlang chirup i ne heini. Tæ da yoh i phi skhet ka kam da lai ka chakhmat. Hynrei hapyrdi wa lai luti em ki jingthut heitu heini. Tæ jiskhet katkam i kamram toh ka PWD da slem wa dep ko u pynkhreh ini chiap ini khyndaw ini ma. Tæ hynrei halor wa em kitæ ki jingpynwit heitu heini tæ hap dup chooh sangeh chipor. Tæ yooluti neini chakhmat, tæ hadien wa da i pynbeit ka office wa liang ka DC department kamtu, wa i wi tre hali wi wa rep waroh. Tæ da ya poi cha katæ ka jingyasñiawthooh wa toh wa yow pynkhooid biang ki heini. Tæ u klam i chibun ka ktien ym yoh re neibhah i ym em hok i u klam neibhah ka liar leh ka yong ka Bei Rymaw, i ki liang ka hali e wa tip bha i batai sa. Tæ i ti liang wa pynwit kitu ki lok ki jor wa chaitu chaini tæ ym nud i ka u ong. I liang hali hator le, mut ki office da chim khia iwa toh wa daw pynkhooid daw i ki hadooh wa dep i, wan da dep chu u leh i kini ki liar sa. Chisien chipot da dep hi ki pynkhooid. Da dep pynkhooid ki na dong sa dong hi. Tæ yoh i kam lai bait hi chaphrang. Tæ wat hadooh ki jingyarap la em hi ne liang PWD i kam da kular ki ymtoh de ktien e, hynrei da i kam hi. Tæ wa dang em hi leh wa dang sah teiñ i mynta ka tæ ki hali wa dap khyndaw. Ka toh kat kini ki por wa dang jem ka hali mynta nar ki. Tæ yooluti ha uni u January waroh tæ mat da pynkhreh ki kam yong ki. Tæ mat yoo skhet iwa ka PWD hi mat katkam i yoo yong i ki tre hali wa kiwa rep. Yoo chim khia ki manda pynsñiaw ki i, tæ i la pynsñiaw ki da ki jingeh yong i. O yoo i boon ki department yoo em ini ki tre hali ki lai thooh jingyarap, ym yoh jingyarap ki. Hynrei yoo chem i ka PWD, man i chem ko i tæ yoo skhet i kitæ ki jingyarap yong ki, ymtoh de ktien hynrei wa i kam da yoo leh ki. Tæ yooluti wa kani ka jingpynsñiaw i ini por ni ki tre hali wa kiwa rep. Mat ym hoi em de ki wan wan ki nongpynwit pynthut ya kini wa mut hi ka PWD leh. Kam de klam hi ndooh ni wa dep hi, u lai bait lai ryntih hi ko. Mat yow man hi ka hali leh yow yoh yow kwah u khoo wa miat wa bha. Mat yow yoh u rep myntu snem deiwa biang kam chu yoh hi sa. Khoo hi deiwa biang mat chu yoh 100% kani kam ong 50 yoh hi. Wa dep mat katwan ka jingduh nong yong i ki tre hali. Hynrei hajrong yong katæ ki na liang PWD e ki yarap ka jingyarap. Ha liang ka paisa khajuk khajak lym ong i chibun. Da yoo skhet i tæ ka mynsiem yarap ka yong ki i. Tæ katæ ko dang sah teiñ leh, tæ jan pynslem ki. Hajrong katæ lem toh du i ktien, hynrei em i leh da ka jingthoh ka agreement chirup ki. Wow leh ki katæ bynta. Wat ya kani ka liar leh, ymtoh du kamni chisien u leh ki ka. Tæ arsien, lada jia biang heiwan heiwan por wa kani ka mariang, lada wan u sap ka lyer pynwit biang hi kani ka liar ki daw chim biang ki bynta ki yow pynkhooid biang ki ka. Chisien pyrkhat mong ymtoh 100% yarap ki. Kam ong i la sñiawthooh i toh ka PWD kam em ka scheme neibynta wow yarap i heini. Hynrei i bor jing hei man em tæ ka mynsiem bru mo ku yarap. Katwa joh jam i bor ki. Tæ sñiaw katkam ya man ya compare bha i neiliang wa da pynkhooid ki ka liar. Leh kheiñ lang wa katæ ka poisa ki, wa katæ ka daw leh ki ma sñiaw rap hiar ryngkat hi ko sa. Lem toh 100% leh. Waroh na kiwa rep da yoh lang na ki. Da yoh bynta lang ki waroh katkam kiwa ya dep ka ktah ka hali. Kat ngut waroh kiwa chah? Em ki 11 ngut. 11 ngut de. 11 tre hi tæ. Waroh hi da yoh lut hi ki tæ.